Paano ba maging youngstana, Jun? Dapat alam mo yung mga term. Sa, meaning sir. Ya, Yeah. Kuya. kuya. Akala ko yarik. Ya. Ako, yeah. Yeah. Kosa, so it means kakosa. I don't even know Lumang term na yan. kakosa. Lumang term yan. Kosa. Oma, amo. Oo Boss. Sa boss, di ba bossing. boss? G. Alam ko yung G is Game. game. Ah, G ba yun? Pero ito, ano, Gangster. gangster. Gang. S. Hindi. The source. Source. Ganun din. No rim, pare, no rim. Yes. Dol. Idol. Okay. Matza love. Salamat. Salamat. Macho love. Okay. And then, ito, common. Aray ko. Aray ko. Parang, oh, that's too Aray ko. bad. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Plan. P-L-A-R. Plan. Lar. Par na may L. What's a par? Pare. Pare. Pwede na sa streets to, si Angel.